Nekkini isem-iw Jeǧǧiga, si Lezzayer, si tmurt n Leqbayel, Tizi Wezzu. Zedɣeɣ di Buɣni, ameɛna laṣel-iw si Bni Dwala, seg Ugni Ɛrus. Ass-agi d lferḥ ameqqran ɣur-i, imi ad d-cehdeɣ f Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi i yellan d amsellek-iw, yemmuten fell-i, yekkes-iyi-d si ṭṭlam, yewwi-yi-d ar tafat-is. D netta i ixellṣen f ddnubat-iw. Amek ur d-ttcihideɣ ara f umsellek-iw i ixedmen kulci, i yi-fkan tudert? Amek ur as-ttarraɣ ara tajmilt? Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k a Sidna Ɛisa, a Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, axaṭer d kečč kan i d tidet. Uqbel akk-nni ad issineɣ awal n Sidi Ṛebbi, tira iqedsen, urɛad i tt-ɣriɣ, Sidi Ṛebbi ihḍer-iyi-d. Yenna-yi-d: "Ruḥ ar Lecɣal n yimceggɛen, ixef amezwaru, taṣeddart tis 8." Ruḥeɣ ar tektabt-agi, d awal ur ssineɣ, ǧin yeɛmer. Ɣriɣ-tt u ferḥeɣ. D acu d-teqqar tṣeddart-agi? Ṛṛuḥ-iw ad yili fell-awen, ad truḥem ad d-cehdem fell-i di mkul mkan di ddunit merra. Ass-agi, taṣeddart-agi, atah, teḍra-d. Ass-agi, aql-i wwiɣ-d le témoignage-inu f Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek ssneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Zemreɣ ad d-iniɣ belli tturebbaɣ-d cwiya deg ubrid-is. Axaṭer-nni ɣriɣ ar temrabḍin iṛumyen di Tizi Hibel, tamurt-iw. D nitni i yi-ṛebban. Nitni i yellan dagi, bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt. D nitni i ɣ-isseɣren. I nekkini xedmeɣ même, bon, xedment-aɣ la morale. Xedment-aɣ, myat-aɣ abrid n Sidi Ṛebbi, myat-aɣ tidet, myat-aɣ lḥeqq, i annect-nni irkelli d nitni i t-irṣan deg-i. Asmi kemmleɣ ɣriɣ, ruḥeɣ si taddart-iw, kemmleɣ ɣer temrabḍin iṛumyen yellan deg Iɛeẓẓugen. Même asmi meẓẓiyeɣ, mi ttwaliɣ akkenni di lɛibad-agi, qqareɣ-as: "Wah, lɛibad-agi mačči am lɛibad-nneɣ. Leḥḥun siwa di lxir." Mais ass-agi fehmeɣ, mi lliɣ ass-a di Lmasiḥ, fehmeɣ belli d Sidna Ɛisa i yellan deg-sent, i ixedmen kulci deg-sent. Umbeɛd, asmi meqqreɣ, leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, mais ayen akkenni irkelli, ayen akkenni akk i yi-d-fkant temrabḍin, yella deg wul-iw. Tidet, lḥeqq, annect-agi irkelli, ḥemmleɣ-t, ad lḥuɣ deg-s. Même imdanen, llan imdanen, imi imdanen, llan kra n yimdanen ur zmireɣ ara ad qqimeɣ yid-sen, tellement skiddiben, tellement ur iḥun ara di tidet. Ṣafi, ayen akkenni i yi-d-fkan, ayen akkenni i d-wwiɣ yid-i, i d-wwiɣ di ttrebga-iw, leḥḥuɣ, ttaɛraḍeɣ ad lḥuɣ yes. Ttagadeɣ Sidi Ṛebbi, ttqellibeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Asmi meqqreɣ, bon, zewǧeɣ, sɛiɣ arraw-iw u kullec. Imi ttqellibeɣ ɣef Sidi Ṛebbi, ruḥeɣ ẓẓulleɣ akka di tneslemt. Ẓẓulleɣ di tneslemt qrib 8 snin. 8 snin neɣ 10 snin-agi ẓẓulleɣ-tent. Yumeɛna ad d-iniɣ taẓallit di tneslemt ur tesɛi d acu tbeddel deg-i. Ameɛna cukkeɣ Sidi Ṛebbi yeǧǧa-yi ad waliɣ s yiman-iw, axaṭer-nin ttesteqsayeɣ iman-iw, mačči kan ttẓallaɣ kan akka. Di tneslemt-nni, daymen ittasen-iyi-d isteqsiyen, qqareɣ-as, dɣa Sidi Ṛebbi yenna-d annect-a? Dɣa Sidi Ṛebbi ixdem annect-agi? Ṣafi dinna Sidi Ṛebbi a yi-d-issakay. I mkul ma ruḥeɣ ad kfuɣ taẓallit-nni, ttɛenniɣ ar Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as, a Sidi Ṛebbi, ttxil-k, d udem-ik ay ttqellibeɣ, d kečč ay bɣiɣ ad k-waliɣ. Kul taẓallit akka i ttekfuɣ. Umbeɛd, daɣen walaɣ belli tudert-iw ur tesɛi d acu i ibeddlen, ur tesɛi d acu i tbeddel tneslemt-nni deg-i. Umbeɛd, iwwas akkagi, qqimeɣ, mmuqquleɣ l'émission-nni Lḥayat. Xas akkenni ur ttafhameɣ ara kulci di taɛrabt, ḥemmleɣ ad waliɣ cwiya l'émission-nni. Et l'émission-agi tella ad d-thedder f tneslemt. Amɣar-nni Buṭrus, win umi qqaren Buṭrus, yessen mliḥ taɛrabt, issefham-d bien, ya d-ihedder f tneslemt-agi belli kulci mačči d abrid, mačči d tidet. Asmi ad d-ihedder f Muḥemmed, ad d-ihedder fell-as, umbeɛd d acu d-nniɣ? Yella-d wergaz-iw d tama-iw, dɣa nniɣ-as, awah, amɣar-agi ur ilaq ara ad ittargam akka di Ṛṛusul. Imir-nni, nniɣ-d awal-agi, Sidi Ṛebbi irfed-iyi si lfutay-nni deg way qqimeɣ, ruḥeɣ ɣer la bibliothèque, ddmeɣ-d la Bible i yellan dinna, acḥal seg wasmi tella dinna. La Bible-nni d tajdiṭ, jamais nnuyeɣ-tt. D Sidi Ṛebbi i yi-irefden, ad yi-d-yefk la réponse, ad yi-d-yefk lǧawab. Ass-nni yebɣa ad yi-d-yefk lǧawab Sidi Ṛebbi. Mi d-ddmeɣ la Bible-nni, si la Bible-nni teɣli-d twerqet, snat neɣ tlata twerqtin akkenni lesqet i d-iheddren ṛebɛa les lois, les quatre lois spirituelles. Tiwerqtin-agi, ad d-iniɣ, bon, teɣli-d zdat-i, zdat iḍarren-iw i d-teɣli, ur ldiɣ ara la Bible-nni, ṭṭfeɣ la Bible-nni, teɣli-d zdat iḍarren-iw, Mmɣeɣ fell-as, jamais walaɣ-tt. Mi mmɣeɣ akkenni fell-as, ddmeɣ-tt-id, ɣliɣ-d f twerqet deg wayeg i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ: "D nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Ula yiwen ur iẓerr Baba Ṛebbi ma yella mačči yis-i." Dinna, ldint-d wallen-iw, teḍra lḥaǧa deg-i. Sidi Ṛebbi dinna fehmeɣ, d netta i yi-irefden si lfutay-nni, d netta i yi-wwin ar la Bible-nni, axaṭer nni ur heggaɣ ara annect-agi. Mačči d nekk i iheggan. Ass-nni Sidi Ṛebbi yebɣa ad yi-d-issufeɣ si ṭṭlam-nni deg wayeg lliɣ. Et akken walaɣ nekkini, la Bible-nni uɣur ruḥeɣ, ddmeɣ-tt-id d lǧawab n Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad yi-d-yini dinna: "Ala a yelli, d wagi i d abrid, ulac ṛṛusul nniḍen." Imir-nni, ikcem-d yefreḥ deg-i, akk qqimeɣ ad ttruɣ. Ad ttruɣ f 8 snin-nni neɣ 10 snin-nni i sɛeddaɣ di lekdeb, deg ubrid ur nessufuɣ ara. D Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan i iɛetben fell-i, i yemmuten fell-i, i yi-isemmḥen, d netta i yewwin ddnubat-iw, d ṣṣeḥ, d netta i d abrid, d netta i d tidet, d netta i d tudert. Ay imdanen ad d-iwalin l'émission-agi, ur ttɛanadet ara wigad ay as-iqqaren, ɣur-neɣ dagi di tmurt n Leqbayel, qqaren-as: "D acu-ten imasiḥiyen-agi d imehbal? Ǧǧan ddin-nsen." Non. Nruḥ ar tafat. D Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d tafat. Yenna-t-id deg wawal-is: "Win ara iyi-tebɛen, ur ittili ara di ṭṭlam." Yenna-t-id deg wawal-is: "Yyaw ar ɣur-i, a widak yenneɛtaben, ar wigad ay ileḥḥun d iderɣalen, ad t-tesbibim kan, ad tleḥḥum s anda nniḍen. Yyaw ar ɣur-i, ad tissinem, ad wen-fkeɣ isaffen n tudert." Di leɛnaya-twen, a wigad ur ɛad numin, aset-d ar Lmasiḥ, ad tɛerḍem ad tissinem, ad tɛerḍem lbenna-ines, imiren ad twalim. Amen.